Паян Патшалӑх Канашӗ 2013 ҫулхи бюджет ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртрӗ. Ҫитес виҫӗ ҫулхине пӑхса тухрӗ. Лару-тӑру йывӑр пулин те тӗп социаллӑ программӑсем малашне те ӗҫлессе шантараҫҫӗ. Пурнӑҫа тупӑша кура палӑртмалла. Финанс министрӗ Михаил Ноздряков хӑй сӑмахне ҫакӑнтан пуҫларӗ. Бюджета 368 миллион тенкӗлӗх ӳстернӗ. Республика хыснин пӗтӗмӗшле тупӑшӗ 35 миллиард тенкӗ. Раҫҫей бюджетӗнчен 880 миллион тенкӗ килмелле. Пысӑк пайӗ бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстерме. Унсӑр пуҫне 132 миллионӗ ял хуҫалӑх тытӑмне пулӑшма, 40 миллионӗ ветерансем валли хваттерсем туянма. Вӗрентӳ валли уйӑрнӑ 30 миллион тенкӗрен ҫирӗмӗшӗ ача сачӗсенче хушма вырӑнсем тума тӑкакланӗ. Бюджет дефицичӗ 1 миллиард та 400 миллион тенке яхӑн чакӗ. Ҫапла майпа 2 миллиард та 800 миллион тенкӗ юлӗ. Саккуна икӗ вулавпа йышӑнчӗҫ, хирӗҫлекенсем пулмарӗҫ. Тӗнче экономики йывӑр лару-тӑрура, Америкӑра кризис, Китайра та юлашки ҫулсемпе танлаштарсан ӳсӗм вӑйлах мар. Ҫавна май Михаил Ноздряков ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджета палӑртнӑ май чи япӑх палӑмсене шута илнине палӑртрӗ. Ҫитес ҫулхи бюджет тупӑшӗ 32 миллиард та 400 миллион тенкӗ пулмалла. Ку кӑҫалхин 92 проценчӗ, тӑкак 35 миллиард ҫурӑ. Пысӑк пайӗ кӑҫалхи пекех вӗрентӳ валли, ҫирӗмшер процент социаллӑ тытӑм тата сывлӑх сыхлавӗнчи тӑкаксем. Пуҫласа бюджета патшалӑхӑн тӗп программисене шута илсе йӗркеленӗ. Бюджет дефицичӗ 3 миллиард тенкӗ. Саккуна пӗрремӗш вулавпа йышӑнчӗҫ, иккӗмӗшӗ ноябрӗн 16-мӗшӗнче. Вӑл кун 16-мӗш сессин иккӗмӗш тапхӑрӗ пулӗ.